Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ижкарын выльысь удмурт культурая центр пумысен кенешон ортчиз. Ужпум юртлы инты висъянэн герӟаськемын. Удмуртиын сюрес камераосты эскерыны кутскизы. Мугез — водительёслэн соослы ужамзылы ӝожтӥськемзы. Ижкарысь Люли микрорайонын кема возьмам воштӥськонъёс. Татын сюрес лэсьтыны кутскизы, туэ ини газ кыскозы. Яркыт сӥньысъёсын удмурт вотэс пунӥзы «Шундыкар» лагерьын. 10 нунал ӵоже отын 120 пиналъёс шутэтскизы. Табере радызъя. Ижкарын выльысь удмурт культурая центр пумысен кенешон ортчиз. Юрт Удмуртилэн кунлык басьтонэзлы 100 ар тырмонлы усьтӥськемын луыны кулэ. Но туннэ ужпум сылэ солы инты висъян ласянь. Туннэ пӧртэм малпанъёс чузъяськизы: яке со азьвыл ӵектэмъя Короленко нимо театрлэн юртаз кылдоз, яке выль интыын лэсьтыны кутскозы. Та юанъя туннэ котрес ӝӧк сьӧрын министръёс, депутатъёс, мерлыко палаталэн ёзчиосыз кенешизы. Соосты Татьяна Трофимова но кылзӥз. Ижкарын берлозэ удмурт культурая центр кылдытонъя ужпумез Кун Кенешысь депутатъёс эскеризы. Кызьы тодмо, инты солы Короленко нимо театрлэн вуж юртаз ӵектэмын вал. Парламентариос инвожое ортчем сессиязы юртэз сэрттонлы дурбасьтӥзы. Туннэ со 60 процентлы вужмемын ни. Озьы бере, бадӟым кышкытлык кылдытэ. Это наружные стены, это перекрытие межэтажное, признаются не только аварийными их состояние, но и недопустимыми. Кенешонэ люкаськемъёс пӧлын пӧртэм мылкыдъёс чузъяськизы. Кин ке Короленко нимо ӟуч театрлэсь юртсэ историяя но лулчеберетъя синпелетэз выллем утьыны куре. Но со история кылёсбуръя объектъёс пӧлы пыртэмын ӧвӧл. Историялэн кузьымез кельтэмын асьмелы. Соин ик мон малпасько, сое куашкатыны ӵаляк, но сыӵе зданиос асьмелэн тоже ӧвӧл. Со тупа асьме городмылы, асьме городмылы но, и калык дышиз, синмыз ышемын со чебер юртлэн тусыз борды учкыса, шумпотыса учкыны. Одӥг ласянь, удмурт культурая центрлы мукет интыос но ӵектӥськыны быгатозы, но со нош ик ватсаса дырез но, коньдонэз но кулэ кароз. В этом смысле позиция Удмурт Кенеша, она очень простая, и решение о создании Центра удмуртской культуры, оно принято. Александр Владимирович Бречалов, когда встречался с Владимиром Владимировичем Путиным не так давно, да, он озвучил, что к столетию государственной Удмуртии у нас будет создан в республике Центр удмуртской культуры в том числе. Азьвылгес удмурт культурая центрлы проектъёсын конкурс ортчиз. Ӵектослэн авторъёсыз сое ӟуч театрлэн азьвыл юртаз ик интыяны ӵекто. Со сыӵе оригинальный проект, кудаз ке зрительный зал луоз 500 интылы, выставочный зал 1000 квадратный метр, отын трос репетиционной площадкаос, асьмелэн трос культурной коллективъёс но, егитъёслы но, «Айкайлы» бадӟым инты висъяське, соослэн тоже репетиционной залъёссы но, собере ткацкой станокъёслы но. Али проектъя ужкагазъёсты экспертизае келянъя уж кутскемын. Собере тодмо луоз, кылдоз-а удмурт лулчеберетъя центр Короленко нимо театрлэн азьвыл юртаз яке воксё выль интыын пуктон дунтэмгес усёз. Та пумысен мылкыдзэс мер огазеяськонъёс но вераны быгато. Но али ик тодмо ни, мерлыко палата Элькун тӧролы театрлэсь юртсэ выльдыны ӵектонэн вазиськоз. Татьяна Трофимова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Удмуртиын интыысь интые выжтыны луись сюрес камераосты эскерыны кутскизы. Берло дыре соослэн ужамзылы вуись штрафъёслы водительёс ӝожтӥсько. Таиз камера Ижкар — Вотка сюреслэсь ог люкетсэ чакла. Со нунал куспын 200 пала сюрес правилоосты тӥян учыръёсты шарая, верало «Управтодор» предприятиысь ӧнерчиос. Чапак та предприятие вань сюрес камераослэн кузёзы луэ. Та нуналлы видеогидъёс 30, эскерыны водительёслэн пыремзыя потӥзы. Соос ӝожтӥсько, камераос янгышен ӝоглыкез гожто. Юромо сое тросгес каро. Нош экъёсты ӧз шараялэ, озьы ик верамын вал, сюрес правилоез тӥям пумысен гожтэт юнме вуэмын шуыса малпан кылдэ ке, котьку луонлык судэ вазиськыны. Со сяна али камераослэсь интыямзэс тодыны луэ ГИБДД-лэн сайтаз но, нош со ӝог ветлыны яратӥсьёс понна юнме уз луы, уго сӥзьыл ини Удмуртиын ватсаса 10 камераос кылдозы на. Койыкъёсын кык ДТП пусъемын Удмуртиын уй-нунал куспын, иворто сюрес инспекциын. Сюрес учыръёс пусъемын Ижкар — Вотка но Ижкар — Ува сюресъёс вылын. Машинаосысь адямиос улэп кылемын, нош пӧйшуръёс быризы. Вераны кулэ, кыкез но ДТП-ос пеймытэн: одӥгез уйшор берем, нош мукетыз вазь ӵукна 4 час котырын луэмын. Та вакыт пӧйшуръёс кышкатэк сюрес вылэ пото, соин инспекторъёс трасса вылын эшшо но сакгес луыны куро. Быдэс Россиысь скал кыскисьёс кужымзэс мертазы Башкир элькунын. Ужрадэ пыриськизы 50-лэсь трос улосъёсысь гурт удысын тыршисьёс. Жюрилэн ёзчиосыз нырысетӥ инты сётӥзы Башкир эштосын ужась скал кыскисьлы. Азвесь медаль утӥз Вотка ёросысь «Новая жизнь» эштосысь Ольга Батаргина. Со 45 аресэз ортчемъёс пӧлын кыкетӥ инты басьтӥз. Озьы ик ӵошатсконэ пыриськиз Можга ёросысь «Россия» возёсысь Елизавета Бушмакина но. Нылаш та удысын кык арлэсь кемагес ужа, нош егит скал кыскисьёс пӧлын ассэ синмаськымон возьматыны быгатӥз. 55 регион вал Россиысь, 62 участник. Принимать кариз Республика Башкортостан, посёлок Алексеевка. Отын разборка-сборка аппарата вал, скал кыским, и вал тестирование. Быгатӥ, но призовое место ӧй басьты. Ну, мон скалъёсты тодӥсько, кызьы ужан тоже тодӥсько. Мынам маме ужа вал тоже дояркаен, али со пенсионерка. Юрттӥськыны ветлӥськом вал мамамылы. Соин мон тодӥсько, кызьы кыскыны. Эшшо одӥг кышкытлык муш вордӥсьёслы. Шаерамы бериськей шараямын. Тодосчиос пусъё, та кибы котькуд писпуын. Нош мушкасьёслэн чакламзыя, мушъёс беризьысь чечы уг бичало ке, ческыт сиён 50 процентлы ӧжытгес люкаське. Туннэ нуналлы беризь мӧлен нюръяськон кышкыттэмлыко амал шедьтэмын ӧвӧл на. Хими суретъёсын писпуосты пазяны уг яра, мушъёс бырозы яке чечы тазалыклы кышкытлык вайись луоз. Нош талэсь азьло мушъёс тросэн быризы рапсэн пестицидъёсын пазям бере. Гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, ыштонъёс адӟизы элькунысь 213 муш бакчаос. Та учыръя валэктонзы вань Вавож ёросысь Мичурин нимо возёсын. Соос эштос пасеказы одӥг муш но семьязэс ӧз ыштэ, ӧз быре мушъёссы гуртоослэн но. Мон малпасько, всё ж таки тросэз ужаллязы нуназе, шундыё куазен. Ми туж соблюдать кариськом, только ужаськом гербицидэн, инсектицидэн, ну, в целом ядъёсын только ночное время. И вот ночное время ужаса, милям и населениын трос мушъёс возё, соослэн но ӧз быры, и ӧз быры милям колхозын но. Ижкарысь Люлли микрорайонын кема возьмам воштӥськонъёс. Татын сюрес лэсьтыны кутскизы. Сое та микрорайонын музъем кесэгъёс басьтэм уноез трос нылпиё семьяос витизы ини. Люллие техника та нуналъёсы вуиз. Сюресъёсты векчи изэн шобырто. Татын оглом ог 30 иськем сюресъёсты лэсьтоно. Туэ сизьым люкетъёссэ ветлымон карозы. Та дырлы микрорайонын 64 коркаос ӝутэмын, нош кулэ луыны 500-лэсь ятыр. Ӵапак сомында музъем кесэгъёс висъямын трос пинал будэтӥсь семьяослы. Нош буш бусыын пуктӥськыны тросэз ӧз дыртэ. Табере матысь дыре ини уно воштӥськонъёс луыны кулэ. Али сюресэн ӵош урамъёсты югдытон мынэ, ар пумын газ кыскозы, тулыс ини сое коркаосы пыртыны луоз. Но улӥсьёслэн эшшо одӥг куронзы вань: эмъюрттэт басьтон юрт кулэ. Карлэн кивалтӥсез Олег Бекмеметьев та куронэн соглаш луиз. Туннэ Ижкарысь Ленин ёросын нимаз сылӥсь коркаос доры контейнеръёслы сылон инты усьтӥзы. Та дырозь улос оператор люкам жуг-жагез сигнальной шуиськись амалъя утялтылӥз. Табере нимаз коркаосын улӥсьёслы но трос этажъемъёсысь калыклы сямен ик луонлык сётэмын нимысьтыз интые дырез но нуналэз чаклатэк кылем-мылемъёссэс дорысьтызы поттыны. Соослы контейнеръёс сяна 10 тонна жуг-жаглы чаклам бункер но пуктӥзы. Ленин ёросын кылем-мылемъёсты люкан 44 интыос лэсьтоно луоз. Туэ 30 площадкаос кылдытозы, мукетъёссэ вуоно арын. Улӥсьёслэн дырзы вань на контейнеръёс улэ интыос но бырйыны. Михаил Калашников сярысь Ижкарын дасям адӟытон Москваысь Быдӟым ожлы сӥзем музейын ужалоз, вераз лулчеберетъя элькун министр. Владимир Соловьёв пусйиз, дано конструкторлэн улонэзлы сӥзем адӟытон Удмуртилэн каръёсаз но ёрос центръёсаз ужаз ини. Табере выставкае люкам туспуктэмъёсын, уж кагазъёсын тодматскыны быгатозы Москваын улӥсьёс но. Таӵе ужпум министерство азе пуктӥз элькунлэн тӧроез. Со быдэстэмын. Быдӟым ожлы сӥзем музейын адӟытон ужаны кутскоз 22-тӥ куарусёнысен. Озьы ик та выставкаысен тунсыкъяськемзэс веразы ини Кун Думаын, Федераци Кенешын но мукет кунъёсын, Казахстанын, Белоруссиын. Пӧртэм калык выжыкылъёс возьматэмын вал туннэ Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы. Соосты пиналъёс быдэстӥзы. Озьы йылпумъяськиз «Выжы выжыкыл» нылпи фестиваль. Огъя гужем ӵоже 15 выжыкылъёс интыосын возьматэмын вал. Туннэ Ижкарын укмыс тужгес устоосыз. Сцена вылын Ижкарысь 112-тӥ нылпи садысь пиналъёс. «Выжы, выжы выжыкыл» фестивальлы соос туэ «Теремок» ӟуч калык выжыкылэз удмурт кылын дасязы. Фестиваль вить ар ӵоже кыстӥськытозь. Та нылпи садысь пиналъёс котькуд ар татын, Эшъяськон юртын, йылпумъян ужрадэ пырисько. Соос туж тунсыкъясько удмурт кылэз кылоно и малпало, ма со сыӵе, кыӵе кыл шуыса. И вераськемзы но потэ, повторить каро, сьӧрамы ик туж ӵаляк дышо. И каждыезлэн, котькудӥзлэн выступатьтэмез но потэ. Мон но-а туннэ каро, шуо соос, юало. И котькудӥз дась, котькудзэ пукты, соос ваньзы воштыны дась ог-огзэс. Фестиваль юри удмурт кылэз тодӥсьтэм пиналъёслы чакламын. Соин но выжыкылэз дасян бордын рос-прос тыршо визьнодасьёс но, анай-атайёс но ӵош. Лыдӟиськом ӟуч сямен, собере учкиськомы видео, учкиськомы образъёссэс, кыӵеесь луыны должны. Но собере ини дасяськыны кутскиськом пиналъёсын. Нырысь звукъёсыз, ой, анай-атайёсын дасяськиськомы, дышетӥсько соосыз, собере соос уже пиналъёсынызы, асьсэ пиналъёсынызы тыршо, уг ке быгато, звонить каро. Туннэ куинь эшъёс выжыкылзэс возьмато Пичи Пургаысь «Италмас» нылпи садысь покчиос. Тулкымъяськыны уг тулкымъясько кадь. Геройёс — сяськаос, мушъёс. Мушъёс. Тон муш-а? А тон мар вералод тон? Кыӵе кылъёсыд вань? Тӥни озьы со дырысь. Я не помню уже. А сцена вылын собере кызьы вералод? Ну, тогда я вспомню уже. Тӥни озьы арлыд шоры учкытэк артист со артист луыны кулэ. Сцена вылын улон мукет. Вунэтӥд, тодад вай яке малпа, учкисьёс медам валалэ. Ваньмыз зэмос мед адӟиськоз шуыса, 184-тӥ нылпи садын ужасьёс элькунысь еврей огазеяськонлэн ёзчиосыныз кенешон вылысь пумиськылӥзы. Соос «Бедная вдова» еврей калык выжыкылэз пуктӥзы уго. Оглом ак учконо ке, пинал адӟе, Удмуртиын улыса удмурт кылэз, удмуртъёс гинэ ӧвӧл шуыса татын, о ведь, но озьы со вала удмурт кыллэсь, удмурт кылын пукто бере выжыкылэз, со кун кыл шуыса, со татын Удмуртиын, шуом, кырӟанъёс гинэ ӧвӧл, со тани выжыкылъёс но пуктыны луо шуыса, фестивальёс но ортчытыны луо шуыса. Но со вакытэ ик соос тодматско Удмуртиын улӥсь мукет калыкъёсын сям-йылолъёсынызы. Туэ фестивальлэн со ик аспӧртэмлыкез вал. Пӧртэм выжы калык выжыкылъёс: ӟуч, еврей, армян, таджик, удмурт кылын чузъяськизы. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош яркыт сӥньысъёсын удмурт вотэс пунӥзы «Шундыкар» лагерьын. Ӵапак таӵе пуштросэн туэ ортчиз шаерысьтымы но бускель улосъёсысь удмурт быгатӥсь пиналъёс понна «Шундыкар». 10 нунал ӵоже пӧртэм ӧръёсъя 120 пиналъёс шутэтскизы, тодон-валан басьтӥзы. Кыӵе пӧрмиз удмурт вотэссы, тодӥз Вероника Ваулина. Та суредаськон отрядысь пиналъёслэн перформанссы. Ӧнерчизы Марина Степанова 10 нунал ӵоже дышетскисьёссэ пӧртэм суредаськон амалъёсын тодматӥз. Одӥгез соос пӧлысь — стоп-моушен. Пиналъёс будосъёслэсь фильм кылдытӥзы. Эшшо одӥг ужзы — «Ёлочка» лагерьлэн борддор вылаз. Тӥледыз кулэ чуть-чуть зӧкгес карыны, ява? Егит суредаськисьёс граффити амалэн валче кылдыто одӥг сурет. Николай Пронин нырысьсэ «Шундыкаре» вуиз. Пияшлы суредаськон дунне выль сямен усьтӥськиз. Граффити борды кутским нырысьсэ. Ну так, листоке лэсьтӥськем вань, а борддор борды кутскем ӧвӧл ай. Вообще классно, мыным кельшиз. Гуртэ бертыса рисовать тани вань борддоръёсты. Мон луо обычный Коля, суредаськись, художник. Ну, сыӵе ик Ван Гог кадь популярный луо. Нош кибашлыослэн мастерскоязы пушелепъёс лобало. Татысь пиналъёс Олимпи чемпионлы кубок вӧло. Мон Максим Улижанинлы лэсьтӥ вал кубокъёс, и малпай, тунсыко луысал пиналъёслы но лэсьтыны кубокъёс, кыӵе ке выль, может, вариантъёс соос малпасалзы. Максим Улижанин, кстати, вуылӥз дорамы, учкиз кубокъёсты, солы ваньмыз туж кельшизы. Соин малпасько, на поток ми кыӵе ке вариантъёсты пуктом. Нош дизайн отрядысь нылъёс коллекциенызы паймытӥзы. Оглом 11 ӧръёсъя ужаз «Шундыкар» лагерь. Дышетскизы кырӟаны, кылбураны, туспуктыны, иворъёс люканы, компьютер программаос кылдытыны, крезьгуро инструментъёсын шудыны. Вожатыйёс радъяло пӧртэм туала ужрадъёс, но со вискын ик ум вунэтӥське вашкала сярысь, удмурт калыклэн сям-йылолъёсыз сярысь, кылсярысь, нылбрага обряд, пинал куно пумитан, Эру праздник, вашкала Эру шулдыръяськон. Котькуд отряд аслаз улонэз сярысь нуналлы быдэ нимысьтыз кылдытэм вотэс бамаз гожъяз. Лайкъёс, дизлайкъёс люказ. Уго «Шундыкарлэн» туэ пуштросэз сӥземын вал удмурт вотэслы. Соин ик тужгес устоосыз пиналъёслы кузьым YouTube кнопка ӵапак интыяз луиз. Но пусйымон мукетыз: котькыӵе пуштросо мед луоз «Шундыкар», пиналъёс понна со выжыкыл дунне. «Шундыкар» мон понна со аккумулятор, кудӥз быдэс арлы сётэ заряд, и вот каждый нуналэ тон арскын соин пользуешься. «Шундыкар» мон понна со кытын верасько удмурт кылын, кытын умой шудо. Мон понна «Шундыкар» со выль эшъёс нырысьсэ ик. Кинлы ке но, может, со даже и нырысетӥ яратон но луэ. «Шундыкар» со сыӵе умой инты, кытын вань нылпиос, кудӥзлэн талант вань, соос ваньзы татчы люкасько и малпало. И туж «Шундыкарын» возможно проявить свой талант. Вообще, «Шундыкар» — это прикольный инты. «Шундыкар» — со пилемо куазен но шундыё инты. Соин но, оло, лагерьлэсь, выль кылдэм эшъёслэсь, вожатойёслэсь, ӧнерчиослэсь синкылитэк люкиськыны уг луы. Вероника Ваулина, «Иворъёс». Ӵуказе шаерамы кужмо тӧласькоз шуыса улон вуиз элькун гидрометцентрысь. Куазез эскерисьёслэн чакланъёссыя, 28-тӥ гудырикошконэ тӧл секундскын 15-18 метрозь пельтыны быгатоз. Соин сэрен МЧС-эн валтӥсь управленияз ужасьёс шаерамы улӥсьёсты чакласькыны куро. Водительёслы автомашинаоссэс писпуос улэ, реклама пулъёс вӧзы юртъёслы матэ кельтыны уг яра. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Выльёсыныз тодматом ог дышем дыре. Ӟеч улэ.